Konflitus ne'ebé kontinua mosu iha rai-laran kauza husi Polísia Nasionál Timor-Leste ladún halo kontrolu ho di'ak. Kestaun ne'e fó sai husi reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál, deputadu bankada Fretilin, David Dias Ximenes, ba STL, kuarta ne'e iha Parlamentu Nasionál. Kauza saida maka konflitu sira-ne'e agora naban-naban de'it hanesan ne'e? Primeiru, ita tenke ko'alia kona-ba ita-nia polísia sira-nia be modus operandi ne'e. Uluk kedas ha'u ko'alia kona-ba sira-nia modus operandi ne'e, katak sira-nia vizibilidade ne'e tenke ser, vizibilidade sira-nia mak ladún, sira sa'e de'it kareta mak la tun, la sa'e, ne'e la loos. I depois sira halo duni uma-oan sira, guarita sira iha fatin barbarak. Mas ha'u-nia haree ne'e guarita sira-ne'e às vezes de'it mak ema iha, ema la iha. Polísia ne'e la'ós funsionáriu públiku. Polísia ne'e la hanesan fali F-FDTL para hela de'it kuartél, kuandu presiza mak sai. Polísia ne'e atu iha de'it liur, la tun, la sa'e, kontaktu ema, i depois tenke iha mapamentu de operasoens. Nia afirma, atu garante estabilidade iha rai-laran mak PNTL nia servisu. Tan ne'e PNTL labele tuur de'it iha fatin hanesan funsionáriu públiku, maibé tenke tun ba terrenu halo kontrola. Madalena Horta, STL News.